Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik barengan sama gue Taufik Nubu. Ini adalah Keychron K8, tapi bukan sembarang Keychron K8 karena sudah diganti switch-nya dan juga keycaps-nya. Dan gue pengen cerita pengalaman gue dan apa yang gue dapat dari belajar main-main dengan si mechanical keyboard ini. Gue nggak bilang Keychron K8 nggak sempurna karena datang yang punya gue dengan getaran switch brown, dengan setup keycaps yang udah Keychron banget, dan harganya 1,4 jutaan. Am I having any complaint? Enggak, karena emang sebenarnya datang juga udah oke kok. Kalau lo pengen pakai begitu aja, nggak ada masalahnya. But me, gue si anak doyan ngulik. I try to make a good things better. Apakah berhasil? Alhamdulillahnya kali ini ya berhasil. Yay! So how do I make my Keychron K8 jadi satu buah keyboard yang menurut gue doing better dibandingkan sebelumnya? Yang pertama, gue mengganti switch-nya. Pilihannya jatuh ke yang yellow. Dan begitu sampai, gue buka ini semua keycaps-nya dan gue cabutin semua switch-nya. Gue ganti yang brown dengan yang yellow. Dan suaranya dari yang tadinya seperti ini, berubah menjadi seperti ini. Ya, penggantian switch itu bisa merubah suara, dan tidak hanya itu aja, merubah juga experience lo dalam mengetik. Tapi satu hal yang gue rasain adalah gini, gue penasaran kan dengan orang-orang yang suka, oh gue punya switch terus gue looping. Looping itu apa? Jadi pada dasarnya looping itu adalah meminyaki bagian dalam dari satu buah switch untuk mendapatkan rasa ngetik yang lebih smooth, dan salah satu impactnya juga akan berpengaruh ke suara. Tadinya gue pengen menggunakan jasa orang untuk meloop. Cuman somehow setelah gue belajar, gue ngeliat kayaknya gue bisa. Setelah gue mencoba ngelepas switch, kali gue bisa, gue cukup yakin I can do this looping thingy by myself. Jadi gue beli Kritox 205G0, beli kuas nomor 1 yang flat karena lebih mudah menggunakan kuas yang itu, dan langsung deh gue coba satu-satu, gue cabut keycaps-nya, gue cabut lagi switch-nya, satu-satu gue buka. Terus gue gue looping dalamnya, abis itu looping pair-nya, dan juga looping bagian yang warna kuningnya, terus ditutup. Ada step-step khusus sebenarnya yang digunakan oleh banyak orang untuk melooping, dan gue akan naruh link cara ngeloop satu buah switch seperti apa di kolom deskripsi. Karena kalau lo cuman asal looping aja, gue takutnya switch-nya rusak. Jadi ada sedikit teknik, nggak terlalu ribet. Kalau gue yang tidak berpengalaman aja bisa, I'm pretty sure lo juga harusnya bisa. Akhirnya setelah gue selesai ngeloop switch-nya satu-satu, terus sebanyak 87 switch lo ini ya, selesai dalam waktu 3 hari, dan gue bisa mendapatkan mechanical keyboard dengan suara yang seperti ini. Perbandingan antara yang belum di loop seperti ini dan perbandingan yang telah di loop seperti ini. Nggak cuman masalah suaranya aja, tapi juga feel-nya emang jadi jauh lebih smooth setelah di looping si mechanical keyboard ini. Nah, pertanyaannya sekarang, kenapa gue bisa cukup mudah mengganti switch dari si Keychron K8 ini? Jawabannya adalah karena si Keychron K8 ini adalah hot swappable. Jadi untuk mengganti switch-nya, gue tinggal cabut aja pakai keycaps cooler dan masukin keycaps yang baru. Sesimpel itu. Dari 87 kali ngeloop switch ini, ada dua hal yang bisa gue ceritakan. Yang pertama adalah there's always a way to make good things better, dan gue sangat menyarankan lo melakukan hal itu. Nggak mudah, perlu pengorbanan, but you can make good things better. Itu yang pertama. Dan yang kedua adalah
ngeloop si 87 switch ini, ternyata ada semacam efek terapeutik ya. Jadi gue agak lebih tenang, agak lebih kalem. You might wanna try karena bisa stress releasing. Dan tidak harus berawal dari Keychron yang harganya 1 jutaan. Ada kok mechanical keyboard lain yang juga hot swappable dengan harga di bawah 1 juta dan pilihan switchnya sendiri. Gateron termasuk salah satu switch yang harganya cukup terjangkau. Gue akan coba naruh beberapa pilihan switch di bawah kalau misalkan lo tertarik yang harganya bisa dibilang cukup terjangkau. I guess that was the video for today. Semoga lo mendapatkan 1-2 hal dari video ini, dan kalau lo sendiri adalah seorang ahli di dunia mechanical keyboard, please do, silakan tulis di kolom komentar cerita setup lo apa, pakai switchnya apa, dan kayak gimana. Am I doing the looping right? Karena kalau lo emang ahlinya, gue sangat aware gue very noob di sini dan pasti banyak kesalahan yang gue lakuin. Yuk, kita diskusi secara sehat. Buat sekarang Taufik Nawawi cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Skadoosh. Akhirnya gue bisa mendapatkan satu buah experience ngetik di mechanical keyboard. Akhirnya setelah gue selesai nge-switch loopingnya satu-satu,